por inflar! Ya colgamos las guirnaldas y envolvimos los obsequios. No tenía idea de que inflar globos sería tan inspirador. Oh, seguro que la abuela Peters va a llevarse una gran sorpresa mañana cuando venga. Pues esa es la idea de una fiesta sorpresa, ¿no? No sé ustedes, chicos, pero todos estos preparativos me dejaron agotado. Me voy a la cama. Yo también. Somos 3. Me voy a desmayar en cuanto mi cabeza toque la almohada. Ay, no. Cielos, hay un ligero contratiempo en el viaje al país de los sueños. Bueno, pero estoy seguro de que con mucha inteligencia y una pizca de ingenio a la antigua... Esta gatita puede ignorar cualquier ruido molesto que le impida dormir. No escucho ningún ronquido, no escucho ningún ronquido. ¿Puedes callarte y dejar de decir no escucho ningún ronquido y dejarme dormir? Cosa que no puedo hacer por culpa de ese irritante... ¡insoportable! ¡Y exasperante! ¡Ronquido! Psst. Abuela Peters. Muy bien, si queremos dormir al menos un poco y estar frescos para la fiesta sorpresa de mañana, tenemos que parar ese ronquido como sea. Y por suerte, yo tengo un plan brillante que lo puede lograr. ¡Genial! ¡Hagámoslo! Pongan atención. Primero traemos una escalera y la apoyamos contra la ventana abierta del segundo piso. Luego, Gami subirá y con una pluma de dodo atada al extremo de un palo, le hará unas ligeras cosquillitas en los pies a la querida abuela Peters. Que ronca como un tronco. Haciendo que se despierte suavemente y con una sonrisa. Y listo. Problema resuelto. Más sencillo, imposible. O sea, en serio, chicos. Con un plan tan brillante, ¿qué cosa podría salir mal? ¡Genial! ¡Hagámoslo! Ese ruido que es una explosión es un monstruo del motor de un camión. Tal vez un enjambre de abejas es, o quizás un leñador portando árboles. Viene de aquí o viene de allá, será un león, nos atacará. Con un trueno sonó, todo retumbó, o es la turbina de un avión. ¡Qué ruido, qué caos! La vecina está roncando, tan fuerte ronca, ¿por qué será? No nos deja descansar. ¡Qué ruido, qué caos! La vecina está roncando, tan fuerte ronca, ¿por qué será? No nos deja descansar. Debo decirte que el plan sonaba mejor cuando lo contaste. Ahora que lo mencionas... ¡Oh! Es verdad. Oh. ¡Alto! ¿Oyen eso? ¿Qué cosa? No oigo nada. ¡Exacto! ¿No les parece increíble? Odio decirlo, pero eso no tiene mucho sentido, Kala. ¡Piensen! No se oye nada de nada. ¡Es verdad! ¡Ya no hay más ronquidos! A ver, la escalera se rompió, pero tiene que haber otra manera de subir hasta la ventana de la abuela Peters. Lo que hace falta es una idea brillante. Bueno, por suerte, se me acaba de ocurrir una. Quiero dejar constancia de que esto desafía todas las leyes conocidas de la física. Eso significa que aún queda algunas por conocer.
para interrumpir hasta el sueño más profundo. ¡Oh, cielos! ¿Qué hacemos aquí arriba? Me da miedo las alturas. Justo a mí me tocó el único pájaro del mundo que le teme a las alturas. ¡Bájame ya! Haz tu trabajo de cucú y despierta a la abuela Peterson, no lo haré. ¡Cucú! ¡Listo! ¿Contento? Esto es malo. Y algo me dice que se pondrá peor. Eso decididamente desafía otra ley conocida de la física. ¡Sí! ¡Es genial!, ¿no? ¡Woohoo! ¡Gami! ¿Estás bien? Sí, Gami, ¿estás bien? Bueno, al margen de sentirme un poco desinflado, estoy súper. Sobre todo ahora que por fin te veo despierta, abuela Peters. ¡Vamos! Ya que casi amanece, Galahad y yo queremos mostrarte algo. Oh, estoy con resfrío. Espero no haber roncado. ¿Qué? ¿Roncar? ¿Tú? No, para nada. Muy bien. Ya puedes abrir los ojos, abuela Peters. ¡Sorpresa! Oh, chicos, muchas gracias. No tienen idea de cuánto significa esto. ¿Eh? Espero que no ronquen. ¡Sí! ¡Él está en casa! Hola, amorcito. ¿Qué puedo hacer por ti? Hola, abuelita Peters. ¿Me prestas un poco de harina para hacer muffins? Claro, cariño. Rosas, petunias, margaritas y gardenias. No quiero un jardín. Estoy haciendo muffin. Oh, claro. Parece que estás cocinando también. Bueno, yo estoy cocinando algo de alguna manera. Espérame, cariño. Ah, a ver, ¿dónde está? ¡Ah! Aquí tienes. Ahora sujeta firme mientras te sirvo. Pam, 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 pam. Aquí está. ¡Genial! ¡Gracias! ¡Me has hecho un gran favor! Oh, no es tan grande, tontito. Qué raro. Ustedes, hamsters pícaros, no tocaron mi rayo giganteador, ¿verdad? ¡Queso enorme! ¡Arvejas enormes! ¡Fresas enormes! Con este rayo giganteador yo, abuelita Peters, me voy a convertir en el mayor nombre en comida. ¡Qué raro! Yo no estoy resfriado. Eso va a ser una gran sorpresa para Kala y Harry. Una enorme sorpresa, en verdad. ¡Vaya, Wiggy! ¿A dónde están mis muffins? ¡Duba, duba! ¡Vacío! Yo no soy detective, pero esto está extraño. ¡Fuji! ¡Kala! ¡Harry! Entrenando. Hablo después. ¡Harry, te comiste mis... ¿muffins? Gami, no hay ningún muffin. Esa bandeja está vacía. ¡Exacto! Porque alguien se los comió. ¿Fuiste tú? Yo no. Tal vez fue ese hámster gigante ahí. ¿Qué hámster gigante? ¡Oh, este hámster gigante! ¡Oh, Siwakis! ¡Tan adorable! ¡Debemos quedarnos con él! ¡Podemos! ¿De dónde vino? Y más importante, ¿por qué es tan enorme? Quiero decir, aún para hámsters grandes, este es muy grande, de verdad. ¡Ja! A mi cola no le gusta nada esto. ¡Ah! ¡Ah! ¡Le gustas, Harry! ¡Vamos a llamarlo chiquito! Chiquito, es un chiquito bien grande. ¡Un enorme pepita de chocolate! ¡Un enorme
raro. Pero hace un rato que estoy sintiendo como si fuera... Raro, por lo general tú no estornudas más que... Más que yo. Parece que ha pasado. ¡Mírame! ¡Soy una nave espacial! No te lo quería decir, Granny, pero yo creo que nuestro nuevo amiguito puede ser... Lo que nos hace estornudar. ¡Oh, no! Podemos ser alérgicos a Chiquito. Debe haber alguna manera para quedarnos con él sin estornudar tanto. Achis, salud, porque estornudé. No me das un pañuelo, ¿qué pasa? No sé. Fue un pelo en el aire, polvo en mi nariz. No puedo parar, ¿o qué puede ser? Achis, salud, ¿qué es ese olor? Yo no sé qué decir, una abeja, una flor. Achis, achis, fue lo que comí. Ahora ya es tarde, pues es así. Achis, achis, no puedo parar. Achis, achis, no puedo parar. Achis. Achis, salud, qué cosquillas más locas. Feliz con la oreja, una rana en la boca. Achis, oh no, hay un hámster aquí. Creo que tengo alergia al hámster que ve. ¡Achis! Nada está funcionando. Deberíamos pedirle ayuda a Kala. ¿Cala? Saludos, mis amigos no esféricos. ¡Hey, pelota genial! Tengo montones de ellas, en varios tamaños. ¿Quién es él? Kala, soy yo, Harry. Nos hemos visto 1.000.000 de veces. No tú, tontito. El hámster grande. ¡Oh, es nuestro nuevo amigo Chiquito! ¿Chiquito? Es un chiquito bien grande. Algunas personas son un poco alérgicas a hámsters. Entonces, como él es tan grande, quizás... Pues, grandes hámsters, grandes alergias. ¿Igualmente grandes? ¡Achis! ¡Problemas! Te digo, es una catástrofe de estornudos. Si al menos hubiera una manera de pasar tiempo con Chiquito y jugar sin... ¿Sí? Sí. Sin todo eso. Caramba, de pronto no me parecen tan enormes si hablamos de enormidad. Esperen, ahora tuve otra idea brillante. ¿Otra idea? Tú tienes un montón de esas pelotas, ¿no? ¡Exacto! Todos nosotros podríamos estar en nuestras propias pelotas aisladas y jugar juntos. Claro, pero Chiquito nunca va a caber en una. ¡Yipi! ¡Skippy! ¡Chiquito encogió! Hola, abuela Peter. Quiero devolverte la taza de harina. Y también él. ¡Ah! ¡Estás cocinando de nuevo! Bueno, querido, si no lo consigues en la primera, inténtalo de nuevo. Yo soy un gummy bear, yo soy el